matka, a za wolność dasz co łaska. Ja zostanę tu w niewoli. Ale cześnik nie pozwoli. Kto mnie ujął, niech mnie trzyma. Ale bratku, sensu nie ma. Nie daj grosza, a idź sobie. I pół kroku stąd nie zrobię. Idź, bo mam gotów użyć broni. A ja tylko w własnej dłoni. Cóż za człowiek u kaduka, samochcący go zaszuka. I mnie jeszcze go nagoni. Bój się Boga, idź do czarta. Nie, nie pójdę, tu zostanę. A to jakaś ćma uparta. Ale patrz no, bratku, co to? Przeknij tylko. Złoto? Złoto. Będzie twoim. Niech pan siada. Ale darmo nic nie daje. Wielka prawda. Cóż wypada, abym zrobił, gdyż zostaję w położeniu arcyciasnym. Za prezentem moim własnym trzeba jeździć jak w konkury, a w kieszeni, panie bracie, albo pustki, albo dziury. Kocham Klarę. Otóż macie. I chcę zostać tu przy Klarze. To źle. Czy źle? Niekoniecznie, ale cześnik w tym zamiarze będzie pewnie działać sprzecznie. Niechaj nie wie. Jak się dowie... To wybrał ciebie. Będziesz posłem tam w potrzebie. Na ten honor ściskam nogi. Wielki czyni swemu słudze, ale niezbyt jestem srogi. Zamiast zgody wojnę wzbudzę. Bo oto rycerskiego dzieła matka w łonie mnie poczęła. A z powicia ślub uniosłem, nigdy w życiu nie być posłem. Czym ja zechcę, papkim będzie, bo mnie papkim słuchać musi. Lecz porywczy w każdym względzie, jak sąsiada papkiem zdusi, jak po kulą łeb przywierci, jak na pikos go posieka, któż na ten czas sprawcą śmierci, kogo za to kara czeka. Biorę wszystko na sumienie. Gdzie i rozważyć? Już się stało. Teraz innym dam zlecenie. Mości papkim, ja się żenię. Pa. Cóż to pa? Tak się cieszę i w tę sprawę chętnie spieszę. Powiedz, gdzie mam błysnąć chwałą, mamże zostać dziewosłębem, mamże zmusić zbyt zuchwałą, mamże skłonić zbyt nieśmiałą, mamże, jeśli cudzą żoną, jej terena przyszyć łoną. Cóż u diabła za szaleństwo? Znasz, cześniku, moje męstwo. Słuchaj, mówiąc między nami, bez mojej chluby, twojej urazy, więcej niż ty, mój papkinie, mam rozum o 1000 razy. Lecz rozprawiać z niewiastami, owe jakieś bałamutnie, afektowne świerkotanie, niech mi zaraz łeb to łudnie, nie potrafię, mocią panie. Ty więc musisz swą wymową... Już jest twoją, daję słowo. Chcesz? Przysięgnę, masz już żonę, bo ja szczęście mam odszalone. Tylko spojrzę, każda moja, i na każdą spojrzeć umiem. Idę. Dokąd?